vrai. Ani ngudjo parisa mndru asa ngurongoa, hata wandru wa politiki wahatru, hata wala wandzo wavotiwa, wandru wa siasa, ngodjo ka wendji wo kwadjo urongoa shingazidja watimizi discours. Kwa wendji wo kwadjo utimizi makalima hata watimizi. Yo tsamba mayili le dzima mbali nuntsu lidjuwa shingazidja, halita shifarantsa. Pvale mkomori. Pvale mkomori, ulo komori wandzo wavotiwa. Ah, pvala ula mkomori député wa kamili ya trende ya bavu. Quelle honte. Quelle honte. Quelle honte. Ye mashinwa, wotsodjuwa langue ya shinwa beshwa ngonda hupvi. Wo wahindi, wanu ma hindou, wotsosomesa wana hawo ye langue ya hindou beshwa ngonda hupvi. Pvanu wana walo Farantsa, eka mndru katsudjuwa, wo hazalwa Farantsa. Mdzadze hangu mrongozo shifarantsa, hende likoli arongozwa shifarantsa, sabu ngudjo mbapvi shikomori, wo ukazana. Wala wazalwa Farantsa, wo ukazana, beshwa ngwambao nayi, sha wo ukana courage, wallahi lazim. O watoto wazalwa Farantsa, wo ukana courage, warongowe shikomori, même atsolaguwa nayi, alaguwe shimaore, même atsolaguwa nayi, be, ana courage ayilaguwe. Rahana wala wazalwa hula Komori, walo hula, walo maministre na madéputé na fidjo wazalwa hula, wotso isha wadjitiya wo kwadjo urongoa makalima mfukare pvatsina kata shifarantsa, ngwandzo warongowe, pvanu ze habari ngandzao intellectuel. Awa ndizo, intellectuel. Ye kata intellectuel mba yangu helewadje bo madhwamana mwandzo mvotiwa madéputé na madirecteur. Apvala ila mabundjilo ya hawo ndiyo. Pvanu ye hadisi inu ngandzao intellectuel. Halafu eka rifanya iyo ngandzao ma expert. Halafu eka ma expert wadja iyo ngandzao conviction. Halafu yekaya ye ndrini idja iyo ngandzao rechercheur. Halafu ye tsidji ndopvi idja emana iyo ngandzao visibleur. Halafu tsidji ndopvi emana iyo ça fait dur. Halafu ye tsidji ndopvi ye ndopvi iyo emana iyo kaitsu harimwa ye fonctionnaire, fonctionnaire. Halafu ye tsidji fonctionnaire, iyo kaitsu harimwa ye métier. Halafu ye métier, iyo kaitsu harimwa ye caractère. Ya pvanu la hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Wallahi lazim, c'est vrai là. Nawambeza kweli, ndo kweli, ndo, nawambeza kweli. Iyo nde mana pvoko rangamiya, hata wa ritrende yawo, maministre, madéputé, madirecteur, hata elangi uko ayidji, yatsanganye makalima mfukare mpaka atiye zindrongo pvala, tsidji ndopvi intellectuel, yatiye ndopvi ye code pénal, tsidji ndopvi ye acte croche, yatiye ndopvi ye escriture, yaridatiye tsidji ye conscoscore, yatiye tsidji ndopvi, ani pvala, la hawla wala quwwata, bo conscoscore, bo intellectuel, na tsidji ndopvi. Kamrirongoze koko ngudjo intellectuel wo ndopvi. Ye ngudjuwo contracteur wo ndopvi mba yahangu. La hawla wala quwwata illa billah. Fundi beza wendele. Mdjo nisamihi. Mdjo nisamihi, Mwenyezi Mungu yari hifadhi, ya Mwenyezi Mungu yarinike za khair. Na bismillah, nariza tumufundishe leo wakati. Mratsu yamba ka fundi harenge wakati mwendji, bismillah. Nariveze ravance, ba ngapvo ndrongo zindji ridjo ka udja rizeleze. Na haizo mba ya mtrume harenge décret. Mtrume yapvehwa mahala hondrwadji, harimwa midji ya hule, ikao ngwaone langi ndrondrondro, kwadja mélanger na wadjeni, kwadja mélanger langi ndrwadji, ye mentalité kwadja changer, hauka ngodjo capital ye mentalité yo changer, mdru usoma zindji, mdru adja djihadaya, hadiwa za hulaya laya, mdru andiso fanya nayi, haizo mtrume katsuandza rentsi, Abdul Muttalib katsuandza mna mwana mtiti wola Maka, wo utitini hula yarenge comportement djazila, subhanallah. Izo ni piya Mngu nde wendeso. Izo ngamzidjuwao, ngamzikubaliyo nyontsi piya uka oui, c'est vrai. Yeka mdru alaho mdjini hawo hadja Moroni, mdru tsuandza djihadaye, ya changer, ya rendedje, yake libre, yafanye izo yandzao, na pvala ho mdjini hawo kadjasubutu azifanye. Hatsodjo djuse matso djau yare mba yahe, yadjuse matso yare koko wahe, yadjuse matso yangalie majirani yake mhara, sha pvo yenda ho kapitali pvala hula nge libre, ye nyumba yahe ngutsotriya wanaume noto wanaume, hula ngupvayo namna yandzao na urendadje, sho usiku wadjo ka uredjei ho mdjini hawo, yende yarenge mbabwibwi, yapvaye, yadjilekeze, amrentre, amrentre, basi ho dzuba ho mdjini, ngutso dzuba hama mdru yalawa Maka, hama mdru yalawa Madina, Sheikh al-Kabir wal-Muazzam. Halafu yeka hasa nguredjei Moroni yelwe ndipvo tase hata mna saluva halekeza, bo mdza boko, amwendo Moroni, mashallah. Basi ho waswili Moroni adzuba harimwa taxi, atowe kisha latowe ndrina, latsa, latsa. Oyo! Haya, hasa djo kapitali. Ye kapitali yimbabaisa, yimhadaya, yimshangaza, hadiwaza iho yalawa, hadiwaza wabaya hene makoko. Izo kweli bo watukufu mratsa mbe ndrabo, izo ngarizidjuwao. Izo kweli, iyo ngiyo hama wandru waka Komori, wahadja Farantsa, ye manga idja iwahadaya, iwababaisa, ngodjuwo wandru watsuka upasha métro, apvaha wapashiyao, basi wadiwaza Mungu, wo kwadjaka upasha tramway, ngwapashiyao tramway, ngodjuwo kwadjaka ukana télécommande ya chaîne zindji, watsoka na mba chaîne ya udoheza mbako pvapvo dju yatsahe ye mba kanali katsu iparisa, apvaha ngwaona chaîne 200, na ugérer internet, ngodjuwo, apvaha ngwaona magari, mndru ngugérer gari, ngugérer ye télé, ngodjuwo mndru yala Komori yahadja, ya diwani yatsuka upasha gari, ngodjuwo yetsi nyangu, yatsuka upasha tramway na train, hadiwaza Mnyezi Mungu, hadiwaza akhira. Basi, yapvo ngawedje Farantsa yuko, alhamdulillah. Hadiwazo hawo, kapvala hawo uvaya ndro, hawo kapvala hawo uswali. Haizo zidiwaza. Hadiwaza kapvala hawo handza dini, hadiwaza ko hawo wona mastehi, hawo kwado deya wandru, hawo kwado dharau wandru. Izo zidiwaza piya hasadja nge manga. Wao, manga. Hadabiha, ye manga yimangisa, ye manga yimangisa, ye Farantsa yimfaransisa, ye Paris yimpariza, ye Paris yimpariza shehitswa, ye manga yimangisa, ye Farantsa yimfaransisa, ye Marseille yimaccéléré, ye Marseille yimaccéléré, ye Lyon yimlyoneza. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mwenyezi Mungu narihifadhi ya Rabbal alamin. Narendza tubufundishe leo wakati neze minute, ngaso harimwa ila darasa. Narendza tu. Izo, baada Abdul Muttalib yarenga ila décision, hambia mdzadze wa mtrume, woyi wambwa Amina, eze habari. Amina hamba izo ndeze fikira pvangu nakanazo, tsika utsaha watsahwa mndru, harimwa emidji ya hule, mndru mdzadze mwendza roho ndjema, mdzadze wa roho ndjema, yadjende yakane mwana hatru, yamhamse iho, yarenge le dziwa origine. Wala hadisi yao, yarenge le dziwa origine, ne hawa ndjema, na izo pia, zinu pia, pvanu ngapvo ndrongoo ye mana zinu, sha pvanu kamtsudjuwa mndru kamwambia na pvasa. Ye mana mtrume yazunguswa inu, inu tsi ndrongoo nyanga mwandzo nimwambieni. Mndru mwambia na pvasa mtru le. Haizo, wandru wandiso hudja, wandru ulo midjini wehidja, ye kiswa yo tsiparo mwambiani yo, ntswandza nirépété hakwa mtsopvira mrefu, ba tsiparo mwambiani. Wadja mndru mdzadze, yado hambwa Halimatu Saadia, yo tsika tsimwambiani deux fois, sha ntsina udjuwa niruke kiswa, ntsina udjuwa nirentsi, be sha tsimwambiani yo sha, amtsoipvira vite fait. Wadja ula mdzadze, yado hambwa Halimatu Saadia, yalaya oharimwa emidji ya hule. Yaani mahala wa ulela mbe na mbuzi na zinyama, emdzadze wo hadja Maka, hadja haka utsaha mna mwana, yende yado mhamsa, halafu yamwangaliye, halafu yaliwa, shia, yaliwa, hadja haka utsaha mdzadze wa kheri, udjulwa, harimwa emidji ya hule iyo, ikoka na hawa ndjema, wandru kwado mélanger na wandru, wandru wa twabia na malezi, halafu yende yamlele hule ado mhamsa, halafu yadje yaliwa mna riyali. Sha, pvo yaka udja Maka, yiundriha engamia ya pashia, yiundriha, ikaifule dzitso, kaidjaka wona, ikaiba le dzitso, likalimenyeha, lahe ngamia, loka liwono le dzitso ledzima, halafu yiundriha engamia, wo mdu, ukaukoza, ambirwa vite fait, ili ndjo waswili ye mahaya ndjao, ntswandza nirépété ndje, mana mwandzo ndjari mwa secret zindji, msa mtsopvira mrefu. Haizo, yele dzitso, kalidjaka wona lahe ngamia ya pashia, wo mdu wo mdzima, kaudjaka ufanya hazi, ukaudo bwate, hakaubwata wo mdu wahe ngamia, pvake mdzadze Halima, hakamwade, lebele lahe ledzima kalidjaka usisa dziwa. Subhanallah. Lebele ledzima lo kalisisi dziwa. Sha ledzima ndela dotowa mba dziwa mba pvititi. Ledzima litsohufa. Liparalysé lo kalitowa dziwa. Halafu hadja hula yatsahe mna mwana yende yamlele. Halafu apvo ngodjoka ho hamse mwana uwo, yapvo kana kaushinda muhamsa ukale dziwa ledzima mbadzo mba pvititi. Yapvo ngu hamse mna mwana ke mtiti yado ambwa Shaima, hawa hamse. Yapvo linu kana udjwa hamu, sha ndo tswenda yamlekeze dziwa djema djema hula, ikashindi wa roha mbapvi ya muhamse kapvadja roha, yarenge le dziwa la mbe, origine lila yalekeze, yamnike mwana ula do hunu. Sha ye mdzadze ula pvo yahadja, hata yadjowona. Mtrume swalla sallam, eroho hahe, mdzadze Halima hambe ndrini, hata nadjowona emna mwana, farihat qalbi. Eroho hangu itsosame mna mwana ula. Itsosame mwana ula. Hamba ndrini, hamba owandru radungana udja Maka, waka udja watsahe wana wende wado walela hula wahamse, wao wanitrendeya. Hauka engamia hangu ika mwade embidi, ketsudjwa henda ndro. Tsibahi le dzitso ledzima kalitsuona. Hamba wandru wasa wende, watsaho wana wahe matajiri. Haina mndru ngondo atsahe mwana tajiri. Kapvatsi ulo na haja na mwana maskini. Ko mtrume nge yatima. Ngena mbayahe. Na mdzadze wahe, mdzadze wahe nge maskini katsina mapesa. Wandru kwadja, watsorantsi, kwatsoenda muzisa. Basi Khadija amba, pvona haja, nambilwe mna mwana ola, namwona. Ntsodjibwa naye. Tsiono le dahu maskini, sha ntsodjiwa, e roho yangu itsoswalitiwa ne mwana. Na ola Mnyezi Mungu nde wendeso za habari zila pia. Ola Mungu nde wendeso. Hamba ntsoswalitiwa ne mwana ola, hata yadjo mrenga, hambiyo mdzadze wahe uka, ntswandza nilipvwa mba hindru. Za habari, hamba ntswandza nilipvwa mba hindru. Wandru wo urenga wana wende wado walela, wawahamsa, walipvwa, mi ntswandza nilipvwa. Na pvo tsidja nirenge mwana nalipvwa. Emana utswandze ndi, emna mwana woyi hatsondjo rohoni. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na mumswaliye mtrume mumtrineje, hambe mna mwana hatsonsamaha rohoni hata nadjo mwona. Ah, basi ntsodjiwa naye. Ah, ake mwana hangu, hama mwana hangu. Haya. Mdzadze Amina, be bismillah, ridungane. Rende rawono mahala, rende ramlauliyeni na izo pia. Mdzadze Amina na fidjo ngodjo wandru wadungane, délégation fidjo. Iza bari mtru laba mtru kamwambia na pvahema na mtrume, yaka uhamswa hula na hula na hula, mdzadze nuhambia. Halafu mdzadze Halima, ili ntotimisa Halimatu Saadia, harenge mtrume, amkaza pvo ifuba dju, lebele lila laka la paralysé, lipvono, landiso towa dziwa. Direct. Subhanallah. Hata djo kaza mtrume pvo ifuba dju, lebele litsopvona, landiso towa dziwa. E mabele yo mayili yadja ya dziwa. Hata Halimatu Saadia, hamba hata ladjo mkaza, tsisanti, hama mba hindru, hama tiyo, yani, sijumura mede hama mba hindru yaka upompewa. Halimatu Saadia mede, hata nadjo kaza mtrume ifuba dju, tsisante we fubani, hama mndru yarenga sindanu, yani yaka utia mba hindru. Yala lende ledziwa. Ledziwa lika utilwa ho ifubani ha mdzadze Halimatu Saadia. Zibarindi, ndapvo yakomelwa ne ziungo za Mtrume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndapvo yatsotushewa ne ziungo za Mtrume Muhammad. Ledziwa litsondjia direct. Hamba hasante mbe ndru yaka upompewa. Hado angalia ledziwa la lisoro. Ha! Tsipvono le, ngelidzungalirwa. Ye urende bo mza, lini kalitsa paro roha dziwa, tsa linu lidje. Basi, harenge ula motro, Halimatu Saadia, harenge ula motro, amkaza Mtrume salama, hapasha harimwa ngamia, halafu harenge mna motro, amba nikeye, amba hara, hubasi wapasha harimwa ngamia na Mtrume, ye ngamia. Tsimwambia nuka, yipvono le dzitso, le dzitso libuha, wo mndru upvono, ze ndrongo zilekele. Ila ngamia yandiswe nda mbiyo. Na pvala Halimatu Saadia yadja wa mwiso, wandru wasa ngwendo zao. Basi Halimatu yeye hayi, yandiswe nda mbiyo, ipviri wala wamtrendea, iwaswilo mdjini, raha wandru wedja waswili. Na pvala ho mdjini, ko mdzadze Halimatu Saadia ko kaya, kapvadja dona mvua, wandru tabiha, wohenda midji ya hule, wende wadoreha madji, wehula mabido. Wandru wende hula mabido ya madji, wedja welela ze mbuzi ne ze mbe, waka wapvitsi ndrongo za 5 ans, watsina uka pvwanye mvua. Wapviri 5 ans, 5 ans. Kapvadja paro nyamba mvua le bavu ilo. Apvo ngodjo ka ngwatabiha, wandru walelao mbuzi na mbe 5 ans watso mvua. Maha mitsanu, ngodjo ka waka usufre. Mndru enda midji ya hule nda do hula madji bali. Basi hata Mtrume yadjo ndjiyo harimwa frontière ya ho mdji, ye mvua itso andiso honya. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Fundi endelea baiki so porambia, amwendeleo vite fait ntsidjo redjeza. Mtrume hata ye ngamia yadjo pénétrer oharimwa frontière ya ho mdji, ye utsina zimshinda ya Rabbil Alamin, ye wakairi hasa hadja, yapvo lazima, ye mtukufu hasa hadja, ye wendze baraka hadja, ye abaliye baraka hadja, mtukufu mdja mahala, mtukufu mkaribisiwa, Mnyezi Mungu utsina zimshinda, hangaliye mtrume wahahe mtukufu, handjo mahala hula Mnyezi Mungu apvehe mvua, ye mvua yandiso hunya, ye baraka yindjiya, ye ziwalo zandiso meya, ze ndrongo zilekeleya. Naam! Basi mengoni mwa ze ndrongo zadjiri ho mdjini hula, pvo mtrume yandji, ye mtrume ngena maminga, wakati mtrume ngena 2 mois. Bof, pvanu mtrume ngena 2 mois, tsamba 2 mois. Pvanu habalwa ngo ndo yahamsiwa, ngena 2 mois. Mdzadze hamuhamsa une semaine. Pvahe wola muhamsa 2 mois. Apvo iyo 2 mois na une semaine. Mtrume ngena 2 mois, habaliwa hende mdji mradji wa hule. Hende ngo ndo yabakiyo. Mdzadze wahe Amina haredjei. Mdzadze Amina, hasa haredjei Maka. Abdul Mutwalibu nge Maka, ye mwana, nge yiho mpaka yahamsiwa. Nge bidi yahamsiwa yiho ye mwana. Haizo, basi ye mvua yandiso hunya, bahi hata mtrume adjo ndjia ye 2 mois ila. Basi mengoni mwa ze ndrongo zadjiri ho mdjini hula, subhanallah. Ye zinyama zakao harimwa wo mdji ula, zitsondja baraka zontsi pia. Haina yakana mbuzi mbe zitso andiso zaya. Halafu wadoka tabu ya mani, mani ya uheya. Bahi mengoni mwa ze miujiza mtrume yakauzifanya, pvo yasa yahamsiwa hula mahala, hasa waswili 2 ans. 2 ans! Wakati mtrume yasa waswili 2 ans, hasa hamwa hula, hamwa hata hatimiziye 2 ans, hatimizi le dziwa, hatimizi. Basi pvo yatimiziye 2 ans, wakati mtrume ngwendo nge hama mwana wa 5 ans. Bof, mtrume ena yahahe yasa ngwendo. Wasa ngwendo na urambaya na fidjo. Ye 2 ans ya mtrume, Iyo asa ngwendo nguhulauli engono sisi wana hatru. Wadweza asa nguhulauliyo Papa Sava, ngodjuwa wana hatru basi, wana hatru warilauliya, uradji wadweza. Kutsudjuwa mtrume, yapvehwa spécial, ye dweza yahahe iyo asa kena akili. Ngudjuwa habari, nguhodisi ndrongo, ngwambo ndrongo, Mtrume swalla salam. Basi pvwa waswili dweza. Basi, mengoni mwa ze miujiza za mdjiriya, wala watoto wadobaliya. Ntswandza nivumbue kiswa ya pasula shefuba, yo tsivumbua, amdjo ipvira pvasa, ntsina hivumbua, mana sa tsivumbua kado zindji, wakati yaka upasula shefuba ye, yenye itolwa ye, ipasulwa, watolwa ye nyongo, yahosiwa, yo tsivumbua deux fois, trois fois, ntsina huiredjeza, mana ngapvo zindji nandzo nizambe. Sha mtsopvira nenzangu direct, ntsina vumbue kiswa. Basi mengoni mwa ze miujiza zadjiri, Mtrume sa pvwa yalona ye 2 ans, 3 ans, watoto wadombaliya, nda wala watoto wadombala wenda wangala ze mbuzi ne ze mbe. Halafu wadoka tabu ya mani. Ini rukwambwa nde nkunu, zini ruko hamba nde ze nkunu, yani mani ya ulisa mbuzi. Mani, tsidji mramba dje, zinu zitru mani, tsidji pvo heya mani, ze nkunu, tsidji mramba, nde zinu nde mdjo mani, ile kola wa ile mani, ile mbuzi isila, ngombe isila, barabara isila. Halafu idoka tabu swafu udo heya. Basi zi miujiza za Mtrume, pvwa yalona mwana mtiti alona 2 ans, 3 ans, yabaliwa. Yabaliwa ngono ngupvaharwa. Wakati wa mwandzo nende he mindu ngwendo Mtrume. Basi zi miujiza, ikaba lwenda harimwa côté, ye rwariya, watsodo heya mani, ze mbuzi ze hila. Subhanallah. Mtrume ye rwara pvahanu, watso heya mani, ze mbuzi zila. Na pvala hula ngapvo milima, ila milima. Watoto wadoshanga, ha? C'est bizarre. Ila milima ya montagne. Mtrume ngutsorwariya pvwa heya mani. Ze mbuzi zili. Ha? Non, c'est miracle là. Toi, tu as fait quoi? Non, non, j'ai pas fait rien. J'ai pas fait rien là. Subhanallah. Waridi wapviri mahala hula, ye mani ya he. Heni mahala Mtrume yarwariya, watso heya mani ze mbuzi zili. Ah, wala wampara. Viens, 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 ndzo, ndzo, ndzo hunu. Baka pvo mbuzi tsa zinu pvanu. Ndzo, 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 wadodjiwa naye. Wapveso mrenge. Ndzo urware pvanu. Harwariya pvala, dra, e mani yahe. Subhanallah. Ah, na mwarenge mna mutru wala hadje renge ze baraka zahe. Ndo, mna mutru wala ulo Halimatu Saadiya. Ndo mumbali, zaba, ndo shungani, hula ke mani kayatsi. Ah, ezi walo kazi, tsi mrenga djarwariye mbapvi hula, subhanallah. Yani, heni na mndru wandzo ezi walo zahe zimeye, mndru ngwandzo ye mani yaheye, ye shahula shiheye, wo mhogo ye ndrovi zidje, yapvo ngwasunga amba kana mwenye mwarenge mna mutru mtiti wala. Wo, apvo Mtrume ngena 3 ans. Iyo 3 ans, mze. Asa ngena 2 ans, 3 ans, wandiso ona ze habari izo ne zindrini, oyu ye ntsi ile kele ya neema, shahula, mbe, mbuzi, yani ngwawanika ze neema zahahe, hauka wo tsi mndru udja mahala wake harimwa tabu, sha wo mndru udja mahala yapvehe baraka. Baanda Mtrume yawaswili ye 4 ans, Mtrume waswili ye 4 ans, yo ndo wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yaka hupasulwa she ifuba, yo nde kiswa na parumwambia ni kado zindji, ntswandza niredjeze, wakati Mtrume ngena ye 4 ans. Mwandzo mdo hifadhwi ndri ye mahabu watukufu. Ngamwandzo, pvanu satsandisa, unu ndo mwezi Mtrume yazalwa, mwandzo riwoneze Boeing special, zambo Boeing Prophet, halafu ngamwandzo haina mndru yado mémoriser ndro ye maha. Amwandzo mdo mémoriser ndro ye mezi, ne ze semaine za Mtrume. Amwandzo mdo mémoriser, uka Mtrume mdzadze wahe kamuhamsa une semaine. Ah, halafu hadja hamsiwa ni mwanamshe adwambwa Thuwaibat al-Aslamia, hamuhamsa, indrini, 2 mois. Ehe, halafu ula Halimatu Saadiya, hamrenge, hende hamuhamsa hata hatimiziye ye 2 ans. Ya, hatimiziye ye 2 ans. Halafu apvasa ndiso huwa hula, omdji undji ya baraka, undji ya neema, Mtrume ngena 4 ans. Mwandzo mdo hifadhwi, mwandzo mdo mémoriser. Ntswandza unamba, wakati yo Mtrume arendedje, hakana maha minga, ntsudjuwa. Non, non, mwandzo mdo djuwa. Ntswandza mdo ba, ntsueshele yakana, non, mwandzo mdo djuwa. Ihakana semaine ngapvi, ihakana mezi mingapvi, ihakana maha minga, ngamwandzo mdo idjuwa, mdo reconnaître ze habari izo. Hauka we nde Mtrume wahatru mtukufu, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Izo Mtrume asa ngena 4 ans, ndo wakati yadunga no watoto wala, wakenda wangalie zinyama ne ze mbuzi, wadja wala malaika, wadja wamzingara, warambiyo watoto wakenda waparwa wandru wa mdji uka Muhammad azingarwa, ye malaika wala waka humpasua she ifuba, tsiwelezo ka waka wararu, ngapvo hadithi yamba waka waili, sha ntswandza ni répéter hadithi, sha sa tsipviri, ndo tsoka Mtrume hapasulwa she ifuba, hatolwa ye nyongo, hahosiwa ha madji ya Zamzamu, ze ndrongoo izo pia Mwenyezi Mungu azeleza, ألم نشرح لك صدرك. Baada pvo mdzadze Halimatu Saadiya, yadja yambilwe hadisi warambiyo, yadja aparisa Mtrume, Watoto wamwambiye zadjiri, mdzadze Halima handjiya uhara, hakamhara, hamba woyi motro wa maajabu, woko ngena miracle zindji, ntsudjuwe zidjo humhundra mna mwana wandru woyi, ngono linu lebele lipvono, dziwa ngalirohao, ye ngamiya ipvono, hadja ho mdjini hunu, ze baraka zindjiya, halafu ntsudjuwa, watsudja wandru wa roho mbi, na husuda, na wandru wa shifuba moro, wadja wauwe mwana wandru, ba ngodjuwa inu duniya, na wandru woko kwandza wono wana ho wananyawo, waone namba ndrongo ndjema, na nredjeze mwana wandru, nipveze nimredjeze mdzadze hahe, basi tsifungu contrat, uka nimhamse, sa tsitimiziye 2 ans hahamwa le dziwa lisa litimu, apvaha inu ngena 4 ans, ngena baraka, ngena ndjini, ngutiyo baraka, ami mhara, ba ngwesho wadja wandru wamrenge, wamlaza, wampasuwa shefuba, mi ndjakapvo, tsi mwangala shefuba, ndjaona trace, ntsudjuwa, owadjo udja maudu, yo ngwadjo udja warengedje wandru, mdzadze Halima ikatsudjuwa. Katsudjuwa kawo malaika, sha lazima mndru mdzadze wa akili, wa fikira, hadjitwaliza uka she mwana wandru ezidjo hudja, ngazidjo unamiya, na wetsi mwana hangu mlelo, ngodjo kapvatsi ndrongo ndziro hama ulela mwana wandru. Yedjo kubali ngudjo taje mwa, kapvatsi ndrongo ndziro hama ulela mwana wandru. Mndru asilela mwana si wahe, yo ndrongo ndziro mangavu. Sababu ndri, hauka be sha pvala hudjwandza umrongoze, he roho umlele ndro, yetsu hamba ndapvo kawetsi mdzadze hangu. Halafu yo ufanya, yo utabisha mndru rohoni swafi. Kapvatsi ndrongo ndziro hama mndru ulele mwana wandru. Yaani yetsu ndo na mapvala ndapvo kakudja mzaya. Na pvala wo ngomfanyiliyo ili umlele. Ngomrongozo hakiyo ili yadjuhe na malezi. Hauka yalelwa daba yekarongoziwa. Pvala ngomdjuso djuha ulekeze. Pvanu mana utsodjuha na tasi wa ulala tano mveri za barindi. Mwanamshe ndo lala tano mveri. Wana pvala ula motro mwanamshe wahe mwananyaho ngomlelo, halafu ngo, ani ngudjuho nwe mveri, ngwandzo bia kaizo kazirendo. Motro mwanamshe ndo djuha nwe mveri, halafu humdjusa 6 heures, djuha, au 5 heures, djuha uswali. Ulekeze ka uswali, upveye uhoswa na zana. Ba mwanamshe kadola, basi pvala ngutso huwambiyo ka ndapvo kakudja nzaya. Nde mana untreta wekeleyo, nde mana unrongoza unaye. Haizo yo ndziro wallahi. Mndru ulelo mwana utsi wahahe. Yaani, yo mndru ufanya hata ho mndru ushinda yamridhishe, yakubali uka pvala ngomwandzo he roho, yo ukarari swafi. Hoshinda, contraire, yetsu ndenda ya udeya mahala urendadje, ngwasintrete mangavu, asinidihidza, asinifanya djawa, badi pvani mana urongoza wo nguhulelo, ngwandzo uke mwana. Halafu nguhutwali, ngalo hutsiba, ngurudi yatwali ye mdzadze. Eba mdzadze hahe kadja hundre mwana he udjuha nwe mveri ngudjo kambadje. Eka mdzadze hadja hundre mwana ngena nkudi yeka yele ngudjo ambadje. Halafu ngomwambiyo enda yele, nguhono pvala ngomyengo, wambiya enda howe. Ngono pvanu ngo niyengo, uka pvanu ngo niyele, pvanu bila kamikaele. Halafu ngorudi utwaliye mdzadze, yeka hadja hundre ke mwana he yeka howe, yeka yele, ntsumrantsi neze nkudi. Halafu yani, yo ndziro. Ngofikiri wala ya mzaya, urudi wa ifikiri hundre, yo, c'est pas facile. Wallahi, c'est pas facile. C'est pas facile, c'est pas facile. Wallah lazim. Eza Mwenyezi Mungu narisaidiye, yarinike za kheri. Ngamdjo urisamihi bo watukufu, sha ngamwono wandru yapvo wadjo uzikubali ze ndrongo izo, watriye j'aime spécial pvala, uka bo fundi zo kweli, ngapvo wadjo utriya hata commentaire uka izo kweli. Naripveze ndzahatru, eshelo wakati neze minuti, raha zedjahisa, ridje riwaswili le suala lila, ridjo kandza rilipvehe message leo. Basi, eza djiri nda zipvi, subhanallah al-azim, subhanallah, la ilaha illallah. Basi, eza djiri ndo ukana mdzadze Halimatu Saadiya hafikiri situation ile uka she, ye motro wa ize miudjuza neze miracle yafanyao zinu, ntsudjuwa wandru wendza ze roho mbi watsudjuwa wauwe mwana wandru, au wamrende ndrongo, ye famiyi yahe ya Maka, wehidja mdjo kambadje. Nambale mna mwana wibanga izo niwonao ngami mhara. Ngutsorwa ra mahala pvwahe Yamani, harwa ra mahala ishahula shimeye, handja mahala mvua yinyi, leo hadjilwa ni wandru wamrenge wampaswa shefuba, na nredjeze mwana wandru, ye amana wandru. Haizo, hafanya izo ye, yadjofanya izo mdzadze Halimatu Saadiya hafanya, na mtrine j'aime yapvo, au yatre commentaire, ndo futi djo zifanya. Aye, katsono zo, tsidjo, na nredjeze mwana wandru. Aye, na nredjeze amana wandru, mwana wandru, na nredjeze mwana wandru. Yadjo zifanya pvahe, na tsotri ya commentaire, ndo futi, tsidjo zifanya. Tsina mrapveza tapili. Fundi, naripveze ndzahatru. Esheleye o wakati. Baada yapvo, mtrume ngena maha mingapvi? Ngena 4 ans. Mtrume ngena 4 ans. Mdzadze Halimatu Saadiya habala mtrume, haredjeyi Maka, hadja hamredjeza mdzadze hahe Amina, wakati mtrume ngena maha mingapvi? Ngena 4 ans, maha 4. Namdorenga ndrema hapvanu ngamwandzo nende hambapvi, hata pvanu zinu épisode spécial zambwao Boeing Prophète Muhammad. Ngarendao ena ya mtrume, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, hata yadjani kwa utrume wahahe. Inu Boeing spécial zahatru sine kairi waheze umbe wambwa mtrume Muhammad. Inu Boeing rebaliya. Tsi nda zila ridungo fanya darasa ramba inu riye hata usiku ndrwadji. No, no, no. Zintsi épisode zidungwa mbilwa randisa épisode rizia. Non, non. Hau randisa tafsiri ya sura fulani karidjatimizi. Non, non, non. Inu bo yingi yahe mwandziwa. Inu bo yingi yahe mwandziwa. Mwandziwa wa roho mpenzi. Inu risarandisa randzi omzalwa. Hata usiku wa mwando, wa pvili, wa raru, usiku wa saba, e mwando. Inu ngarendao, ridungana sine kayiri, mpaka riwaswili, karidja mba nafasi. Karidja mrantsi ye kayiri, ngaritsungoenda sinaye. Hamba pvi, hamba pvi. Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Izo mtrume ngena 4 ans, maha mine, haredjeziwa oha mdzadze hahe, Amina, hadja hambilwa ukana, e mwana haho tsoyi, nguono ngena fasaha, ngurongowo ndro, wakati yo 4 ans mtrume ngurongowo ndro, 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 shiarabu ne fasaha, oui. Hasa ngurongowo shiarabu ndro, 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 ngo, yani, mashallah, ngofikiri ola professeur. Hakahula hasa ngudjuwe shiarabu, malezi, hawono ndrongo za ulela mbuzi, ndrongo za ulela zinyama, hasa hasomo pia izo. Hawono namna mndru yako ulela mbuzi na mbe na tabu, hawono wadzadze wala, namna wako utabiha wa hamwaledziwa, izo pia hasa hasomo, apvo ngena 4 ans, haredjeziwa oho mdzadze hahe. Apvasa ngariroha usina mtrume, ridungane, mtrume hasa ngena 4 ans. Risarelewa, à partir ya 4 ans, hwenda 6 ans, mtrume hayenshi yena mdzadze hahe. 4 ans, hata 6 ans, mtrume hayenshi pvwadzima na mdzadze hahe 2 ans. Pvo yasa yaredjeziwa, mdzadze mtrume hamrenge, wakati yo ngena 4 ans, mdzadze mtrume ngudjibiwa naye, na umwekeza, na umwendesa, pvake mtrume yandza mdzadze hahe, wayenshi pvwadzima ye naye, harenge mahaba ya mdzadze, harenge she irumbi sha mdzadze, hawono ye namna ya mdzadze, hawono ze tabu za mdzadze, hawono ze raha za mdzadze, wakati mtrume ngena 4 ans, uwaswili 6 ans. Na ridungane baada ya 6 ans, ye baada mtrume yalona 6 ans. Baada mtrume yalona 6 ans, raha redjendeleya, shele ba mtswanga mwisho ntsudo répéter haku, mana ngarendao étape, étape rende. Raha nidjendeleya mtrume ngena 6 ans ezendao, ndo kamwandzo nimdjibuni mna suala mtiti. Mnyezi Mungu hakahandza yasomese mtrume subira, yazoeye utabiha raili ho utotoni, hauka kapvatsi ndrongo ndziro eka mndru ngulelwa ni mndrwadji.